Piv txwv tias nej yuav hu zaj no kiag no yom, zaj no zaj hais tias 60 lub xyoo no na yom, ces nej mus sim mloog ua ntej, yog nej tsis mloog los nej sim mloog ua ntej no na yom. No yog zaj nkauj es nrov kiag os yom. Yog tias nej xav hu no ces nej mus qhov no na, nej mus qhov tias hoob pheej no na yom, qhov tom ntug no ces nws yuav tawm los li no ces qhov no yog nej hu, nej yuav hu khub na, hu ib leeg hu ib yam na yom. Yog nej tsis hu khub no ces nej mus rau qhov tias hoob diaus no na yom, kas hoob diaus no ces nej mus qhov no yom. Ces qhov no mas nws yuav muaj video thiab, nej tsis xav ua video ces nej muab qhov no kov li no pim. Ces nej tos kab xiav xiav saum no khiav kawg tom no ces nws thiaj laib os yom. Yog nej cov xov tooj yuav tsum muaj internet na thiaj ua laib os, yog tsis li ces ua tsis laib. Thaum nws khiav kawg nkaus li no ces nej los mus es qhov no na, qhov es lwm no, nej mus pib nias qhov no ces nws yuav tawm los. Qhov no kuv qhia nej mas nws yuav tsis nrov na, vim tias yog txhob qhia nej, txhob yog qhia nej no ces nws nrov, nws nrov ces nws yuav nrov lub suab nkauj los ces nws yuav nrov, cov ntawv no yuav tshwm zuj zus los saum no, tshwm qhov dawb dawb thaum twg no ces koj hu kiag ntawd. Ces koj hu tiav na yom, thaum koj hu tiav ces koj mus qhov no na yom, ces koj mus es npas thwm pheej no na yom, mus qhov no na. Koj mus npas thwm pheej no yom, ces thaum koj npas thwm tas na yom, ces ho yog koj tsis xav npas thwm, koj sim npas thwm tas koj mloog tsis zoo ces koj muab lov tau thas this li os. Ho yog koj xav mus hu zaj tshiab no ces koj mus click qhov no na yom, qhov tias pheej mais no na, ces nws yeej tawm zaj tshiab los. Ne, nws zoo li no na yom. Thaum koj twb hu tau cov nkauj lawm no ces nws los nyob qhov no na. Nej los saib ntawm tus neeg no na yom, tus me nyuam Hmoob no, ces nej nias qhov no na yom. Nej nias qhov no ces nws yuav tshwm los ntawm no, cov no cov nkauj kuv twb hu na yom. Kuv hu ua si nej ntsia twb pom kuv lub npe ntawm no yom. Hu ib leeg los tau, cov no yog kuv hu nrog lawv thiab. Ces kuv sim tso ib zaj uas kuv tus phooj ywg hu no na. Zaj no yog kuv tus phooj ywg hu 60 lub xyoo no na yom, tab sis kuv tus phooj ywg siv kuv lub xov tooj hu ces nws hu nrog tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas na yom. Sim tso no nej mloog seb zoo li cas. Thaum koj hu ces koj npas thwv video ces nws zoo li no yom. Qhov no na yom, qhov ntawm es lub tswb ntawm no na. Lub tswb no no mas yog cov neeg tuaj caw koj, koj cov phooj ywg lawv tuaj hu nkauj, lawv hu ib ya tseg ib ya ces lawv tuaj caw koj no ces koj mus nias qhov no. Qhov no yog qhov lawv tuaj caw koj hu nkauj nrog lawv na. Cov no mas cov Amelikas tuaj caw kuv xwb, kuv tsis hu nrog lawv ces kav liam. Yog koj xav hu, kuj muaj peb cov Hmoob tuaj caw thiab, xws li tus no tus lub no npe hu ua Coob no na yom, nws tuaj caw ces koj xav hu nrog nws no ces koj nias qhov no na, qhov qhaub luaj no yom. Koj nias qhov no ces nws yuav khiav ib yam nkaus li koj mus hu tod thiab yom, nws khiav kab xiav xiav saum no los kawg nkaus tom no mas koj thiaj hu laib os. Qhov es ntawm lub mais no na yom, lub mais no yog cov nkauj, cov nkauj es ib yam tias muaj neeg nyiam nyiam hu ces nyob no yom, ces yog cov no kiag xwb mas. Nej nias txog ntawm qhov txoj xais pob ntseg no na yom, ces yog cov nkauj es lawv twb tuaj hu tau, nej twb hu tau nej npas thwv na yom, ces nws yuav mus tshwm rau qhov no yom, ces Yog tias nej xav mloog no ces nej mus nias, cov no yeej mloog tau tag nrho cov ntau ntau no na yom. Nej mus nias kiag ces nws kiv kiv li no ib pliag ces nws nrov yom. Zaj nkauj nrov kiag. Yog nej hu ces nej tau siv xaim pob ntseg ib yam li lawv siv no na, thiaj hu lawv zoo na. Peb mloog li no xwb yom, ces yuav mus qhia nej toj. Tas no ces qhov es toj mus no ces kuv yuav qhia nej hais tias nej yuav mus nrhiav cov phooj ywg lawv twb tuaj hu nkauj nyob rau hauv no na yom, ces nej mus qhov ob tus me nyuam Hmoob no yom, qhov no kiag na. Ces nej tos ib pliag nws yuav tawm los yom. Cov no ces nws zoo ib yam tom Facebook thiab yom, es yog ib yam tias lawv tuaj hu nkauj, yus hu nkauj los xij, ho lawv hu los xij ces yeej yuav tshwm qhov no yom. Cov no yeej mloog tau ib yam thiab cov no na. Cov no piv txwv tias nkauj Hmoob no yom, ces lawv tuaj hu thiab lawv tuaj caw nej los tom no los kuj tau ib yam thiab. Thiab nej xav kom cov phooj ywg tuaj caw nej, ces nej yuav tau mus ua phooj ywg nrog lawv na yom. Piv txwv tias ua phooj ywg nrog lawv tag nrho coob coob tom no yom. Piv txwv kuv sim saib li tus no na yom, tus 78 tom ntsis no na yom. Yog kuv saib kuv puas tau ua phooj ywg nrog nws ces nej nias qhov no yom. Nej nias qhov no na yom, ces no yog cov nkauj nws tuaj caw yus hu os yom. Yog nej xav hu nrog nws ces nej qhaub luaj no ces hu nrog nws lawm os. Thiab ua nej xav mus nrhiav cov phooj ywg nyob tom cov es qhov chaw hu nkauj no na yom, ces nej mus saum no ntawm tus Hmoob no, nej xav mus caw nej cov phooj ywg los hu nkauj los tau. Ho nej xav nej yuav tsum mus nias qhov tom ntug no na yom. Piv txwv tias lub plawv dhia ib ob peb no kuv xav mus, kuv xav paub tias yog nws tuaj hu pes tsawg zaj nkauj los kom tshwm nyob rau hauv kuv lub xov tooj no ces kuv yuav tau mus nias li no na yom. Ces txhais tau tias kuv ua phooj ywg nrog nws os, thiab nws hu nkauj npaum cas zaj los kuv yuav pom nws cov nkauj uas nws tuaj hu os yom. Yog koj xav pom nws cov nkauj no ces uas nws twb hu tau cia lawm ces koj nias qhov no. Qhov no ntag, qhov no ces qhov es nws cov nkauj os, nws twb hu tau cia cov no na. Cov no yog cov nws twb hu tau cia ces koj xav mloog los yeej tau thiab. Tej zaj no mas nws tuaj caw koj hu nrog nws os, ces nws pom qhov tias qhaub luaj nrog cov phooj ywg ces yog ua tus maim npuaj no na yom, pom ib tug nyob tom no, ib tug nyob tom no, no yog lub npe os. Ces nej xav paub tias yog nws tuaj caw nej los tsis caw no ces nej mus qhov no na yom, qhov no ces qhov es nws tuaj caw nej hu nrog nws os. Qhov no na yom, ces yog nej mus qhov no yog tsis pom es lawv sau kab ntawv thaib li no no ces txhais tau tias tsis muaj, nws tsis caw nej hu.